untuk mensupport belajar bentar, kalian bisa mengklik subscribe. Halo, selamat datang di belajar bentar. Sekarang kita akan belajar dasar Microsoft Word mengenai alignment objek atau meluruskan objek. Kalian bisa menemukan alignment untuk objek di grup parents alignment. Ketika kalian mengkliknya, kalian akan menemukan berbagai macam alignment untuk objek. Sekarang kita klik alignment left. Yang harus kalian ketahui adalah alignment ini kita luruskan pada Margin ini adalah settingan awal atau settingan default dari alignment object. Dengan kata lain, dimanapun kalian menaruh objek kalian, seperti ini. Misalkan kalian pilih alignment dan kalian pilih alignment left, maka dia akan disejajarkan pada margin yang kalian setting. Ini adalah margin yang warna abu-abu seperti ini. Jadi, berbeda dengan alignment pada teks yang berikutnya: alignment center, alignment right, alignment top, alignment middle, dan alignment bottom. Sekarang, kita tambah objeknya, kita pilih dua objek: kita pilih alignment, alignment left, alignment center, alignment right, alignment top, alignment middle, alignment bottom. Kita tambah kembali objeknya kita gunakan kembali alignment, alignment left, alignment center, alignment right, alignment top, alignment middle, alignment bottom. Kita tambah kembali objeknya, alignment left, alignment center, alignment right, alignment top, alignment middle, alignment bottom. Yang berikutnya adalah distribute horizontally. Sebelum itu, kita pilih alignment middle, distribute horizontally. Mendistribusikan atau menyebarkan secara horizontal dari kiri ke kanan. Kita klik distribut vertikal digunakan untuk mendistribusikan atau menyebarkan secara vertikal dari atas ke bawah. Kita klik selebihnya kalian bisa mencobanya sendiri dalam menggunakan alikman objek. Kita sudahi pelajaran kita. Terima kasih. Kalian bisa memberikan komentar jika ada kesalahan atau ada yang ingin ditanyakan. Silakan dibagikan jika bermanfaat untuk orang lain. Berikan like jika kalian menyukai video ini, dan klik subscribe untuk berlangganan di Belajar Bentar.